sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttu onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Israel ar Amerika ar Iranor dormiyani mare lorai ókkol soledde, iín aró zetóto bari zargói de, iínore kessú aijja dinor mare óiye de hálotor babote hoiyum buli acá gorí. Iranor hámlar zoriya Amerikar fous 140 zon foijjonto becá-becí zohóm óiye buli hoi Amerikar White House or torfóttun elan goijjé. Ar héçe bútore dabai ocúd gorí 108 zon ódode hamor mare lagi giyé goi, eén hoiyóre elan goijjé. Ar endilla añctho zon foijjonto moijjé buli hoi. Eha becá-becí héndilla Iranor torfóttun hámla ókkol Israelor mare goijjé de héçe. Ziín Israele fohór goré de tarár early warning system baade Iron Dome baade defense system ziín asé, iíne ham nogorér, yáni hottú hoóikka osíbo iínor dá tuai nofar, ulda-fulda ói zargói de, yíanor zoriya ziín Iranor misail ókkol asé, iín becá-becí fori, endilla satellite or area baade defense system, endilla ziín hypersonic misail ókkol maijjé, iínor zoriya Israel becá-becí nuksani mare óigiyoi goi, eén hoiyóre hoór. Hás goríyore goto hailla baade Shamis ziyán niki asé, yíanor satellite station ziyán niki asé, yían saf gorí borbad de félaiye. Ar Israelor military torfóttun hoódde, Iranor edún misail ókkol foredde, iínore kiyólla usí nofaredde, iínor babote añára saik gorír, investigation gorír, añára endilla Iranor torfóttun zedún marer beca diyar rukí dir, eén hoiyóre yó hoór, kintu becá-becí radar ókkole zaga iínor mare ham nogorér, hás goríyore public ore asu-asu banai féler, endilla raitbór Israeli ziín asé, ítara gúm zai nofarer, urussul matat táke, ítara duñdde niyoler aiyér, endilla mare zargói, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar endilla Iranor misail ziín asé, iín zobordos hótora goríyore marer, eén hoiyóre yó endilla duniyar media ókkolor mare lekédde, yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Israeli military ókkol asé, hítara lagatar inkar ókkol gorér. Ar Amerika ar Israele Iranor mare hámla goijjé de iínor babote UN Security Council or mare zibá niki Iranor ambassador asé, ibár torfóttun mamela iínot UN Security Council nizam mari táikke lagatar fozzat solat asé. Ar zibá niki Amir Said Iravani hoiyóre asé de Iranor ambassador, ibár torfóttun Security Council ore hoódde, tuáñra nizam mari tágor ar nodeké fán gorí suk bon gorí felor, kintu yían sailé tuáñrar zimmadari, UN Security Council or zimmadari óilde kanun mutabek international peace and security re kaim rakón, yían zimmadari mari. Tuáñra zimmadari tódde adai goríba, ar nizam mari táikko, suk bon gorí táikko. Ar íbaye hoódde 10,000 foijjonto public or zaga ókkolor mare Israelor dá Amerikaye hámla goijjé ar foijjé, ar endilla 8,000 foijjonto public táke de endilla building ókkol borbad giyé goi, eén hoiyóre hoiyé. Ar hámlar zoriya 1,300 foijjonto manúic mori giyé goi, 16,000 or uore zohóm óiye, eén hoiyóre yó hoiyé. Aijja hítara hámla gorér, power daháibolla hámla gorér de héçe aijja Iranoré marer ri, aiyédde háilla arekkada decóre maribó, héen hoiyóre yó hoiyé. Híanolla duniya thíyar torfóttun larái ibáre rukíbolla buliyóre háñi mara foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Aró UN state member ziín asé, ítara Iranor uore hámla gorédde torfíya iínoré endilla condemn gorá foribó, ziyánor zoriya international peace and security r uore dhoóñr nuksani aít fare, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, aijja 34 lombóror zibá niki hámla mesailor buda maijjé, iínor babote Iranor military torfottún hotá hoibar ejazot asé de íbar torfottún midiyar muúntu aiyóre hoiyé, ar 34 lombóror zibá niki True Promise 4 zibá niki asé, iínoré añára hámla goijjí, zibá mare code nam hísafe diyé de yá Ali ibni Abi Taleb buli hoiyóre diyé, ar endilla Amerikar field ókkolot baade ziín Israilor noiya noiya zaga ókkolot mare hámla goijjé, ar hámla híin kamiyab óiye. Ehá héçe hámlar bútore Amerikar de niki military ókkol asé de héndilla diyan foijjonto base ot mare, diyan niki Al Dafra da Al Jafir diyan niki asé, iínot mare hámla gorónot mare kamiyab óiye drone odda missile loi. Baade ódode military base ziín niki Folostinottún kobza goijjé de, ziyán niki Ramot David filingor math asé, yíanot mariyó hámla goijjé. Arekkada publicor airport ziyán Haifa hoóde Israilor town asé, yíanot mare foijjé. Ar endilla ziín military, Israeli militaryr Beni Barak buli hoiyóre Tel Avivor fossím dhakuttún asé de militaryr missile launcher ókkol luwaiyóre raikké de íinoré uore hámla goijjé powerful missile ókkol loiyóre, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla ziín tará hámla goijjé bekanuni, baade corot sára, ar honó hoda úciyari diya sára, baade ziín niki Iranor cisbis ókkolor uore public ókkol maijjé de iínoré añára juab nodi notáikkúm, juab din bodin dir hár gondhar bútore dir, yíantu 1 gondha agottún 35 nombor zibá niki operation asé, ibáre maijjé de héçe becadiya zaga ókkolot mare foijjé, héçe din maijjé. Ódode yá Háidare Karar buli hoiyóre code nam diyé, ziín niki Fatah missile asé, iín odda Khaibar Shekhen ziín niki asé, iínor loiyóre hámla ókkol goijjé, ar iínor bana warhead óile, yáni ki missile or mathágan odda 1 tonor uore buli hoiyóre yó hoódde dahá zar, ar missile híin direct Bait Shamis, ziín niki Israilor rajdán Tel Avivor Bait Shamis asé de, ziyán niki Al Qudore kobza goijjé de zaga, ar Amerikar base ókkolot mare maijjé, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade ódode gondha age uggúa Hermes 900 drone ziín niki Iranor asé, híin loiyóre hámla goijjé, ar ódode Amerikar kessú endilla drone ókkol añárar torfottún ottú félai diyé air defense system loiyóre, eén hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki decór air defense system asé, tará házar házar marer, añára endilla osíro kessú foreró, ar kessú kessú zaga ókkolot mare hás goríyoré Iranor ekkada bank ot mare foijjé, ziyánor zoriya becá beci nuksan óiye. Ar ziín niki endilla zaga iínot mare Iranor torfottún cánti banaibolla saileyó ziín niki kafer ókkol asé, itará cánti banaito noder, ar hítara larái cúru goijjé, hótom añára goríyum, eén hoiyóre Iranor militaryr torfottún hoiyé. Ehá, endilla Iranor torfottún Amerikar base ókkol asé de zaga híinot mare, dec híinot mare hámla ókkol gorédde iínoré UN Security Council or torfottún rukíbolla adda ar condemn goríbolla buliyóre Bahrainor torfottún usong goríyoré Security Council ot mare aijja uggúa vote goríbo de yíanoré yó zanai. Ehá zibá niki proposal diyé híba mare Security Council member beggúne Iranoré condemn gorón, baade endilla Bahrainot, Kuwaitot, Omanot, baade Qatarot, Saudi Arobot, baade Dubai, Jordanot, endilla aró ziín niki Iran loi taallukat asé de átiyar dóijje de Irakot, baade Hizbullah iínoré disarm goríbolla adda, híinoré condemn goríbolla buliyóre resolution híbaré pass goríbolla aijja vote goríbo de yíanoré yó zanai giyé. Ehá ziín niki Amerikar asset ókkol asé, hás goríyoré air defense system. Air defense system iínoré Amerikaye 50,000 thíkka mal loiyoré itarar 10 lak thíkka maloré borbad dibolla héndilla gorí plan goríyoré maijjé. Ehá ziín niki duniyar mare bicí hom asé dé héndilla hodún air defense system ziínoré Amerikattún asé dé AN/FPS 132 ziín niki radar system asé, iínoré Irane borbad de félaiye, fúçai de félaiye. Ehá ziín AN/FPS 132 radar system asé, iíne 5000 kilomitar duróttun misail uggúa, yáni ki hái tobka ola misail uggúa zodi launch goríbolla botonor mare át diyé héen hoódde óite gile, e system iíne boçór goríyoré úciyari dibo, ar ziín niki defense system asé, iínoré trigger goríbolla buliyóre úsong goríbo, hottún aiyér, hoddúrottu aiyér dé, hoóikkáttu aiyér dé, keéngorí aiyér dé, tez hoddúr aiyér dé, endilla ótfade hodún system iínoré borbad de félaiye. Ehá edin borbad diyé AN/FPS 132 hín, yáni 2700 lak dholar foijjonto fore uggúa system hín. Héndilla cis ókkolor dá, ziín niki Iran asé, itará borbad diyé, ar AN/TPS 59 ziín asé, iínoré yó borbad diyé, iíno 70 million dholar fore, endilla tinnán foijjonto air defense system hás goríyoré Irane borbad de félaiye, fúçai félaiye tarár misail loi attack gorí. Endilla becá-becí air defense system ókkol hás goríyoré Irane Amerikar borbad de félaiye, ar ziín niki misail system ókkol asé, iínoré rukíbolla kucíc goré dé. Híine bos bana early warning de dé noó, hítara aró boóut dhílla ham goré, ar endilla AN/TPY-2 X-band ziín niki asé, iínoré yó borbad diyé, iín 1.1 billion foijjonto kina fore. Ehá ziín niki AN/FPS 132 asé, híin duniya thíyar mare system bos bana 15wá táibo dé. Ehá 15wá asé dé military calculation mutabek 15wá asé dé en hoiyóre, ehá duniyar baáre hás goríyoré bos bana uggúa Kataror mare set up goijjé dé ziín Iranor dá ziyán niki Siriya asé, Siriyar hámlattún basibólla ziín Arob dec asé, iínoré control goríbolla. Yáni ar uin beggín Amerikar mare kessú asé, Amerikattú aró sairgúa, Amerikar sairó dhak asé, baade Israelottún uggúa asé, baade endilla Racia asé dé, itattú tinnúa asé, Cainattú duwá asé, endilla ar oinno decor ziín bituwala asé, ítarattú uggúa uggúa asé. Endilla cisót dó sáf goríyoré borbad de félaiye, endilla saman ókkolor mare Amerikar endilla dine 1 biliyonor dóre hóssa ór, kessú hoódde 2 biliyonor uore hóssa ór, ziín niki maijjé dé, fúçai diyé dé, iínor dá loiyóre. Endilla hálotor mare Amerika ehón fissáiyo zai no farer, mumikké zai no farer, héndilla hálotot fori giyé goi. Aró fúañti fúañti Amerikar dá Israile hámla goijjé dé hísabe Iranoré yó oinno kiyé rukí no farer, añára juabdari didde héen hoi ítara ziín Iranor torfóttun hámla gorér iín uggúa strategic plan loiyóre tobka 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 héndilla goríyoré hámla ókkol gorér. Ítara diplomacy loi no farer dé óite gilé yó lorair system ziín asé iín thaime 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 héndilla goríyoré goijjé. Ehá doriyaré yó control gorí félaiye, doriya control gorónor zoriya ítara duniya thíyar ziín niki control asé iín muçor mara ói giyé goi. 20% foijjonto tel ziyán niki Hormuz doriya asé, yíanottú zade héçe. Ehón Irane híyan bon gorí félaiye mottor telor dam bicí bari giyé goi, yáni ki 10 borator uore ói giyé goi, ek thikka tel 10 thiañ ói giyé goi, 15 thiañ ói giyé, endilla ói giyé de yíanolla Amerikar uore ziín niki Amerikar alliance ókkol asé, Amerikar loi códori goródde, baade military alliance, baade ziín niki Amerika ekkán hókumot goijjé, duniya thíyare taráttun duniyar cúbida ziín asé, íinoré diya foré, ar híinoré dibo buli hoi duniyar loi wada goijjé de hísabe íinoré diya foré, zettót mare íin di no farer, Amerikar uore pressure fori zargoi, yíanolla zibá niki Donald Trump asé, lorai joldi fúrai zaibo goi, endilla yó hór fúañti fúañti ziyán niki Hormuz doriya asé, yíanor mare endilla Amerikaye speedboat endilla 14 wán foijjonto fúrai diyé, escort gorédde endilla en hoiyóre yó tarár torfóttun elan gorédde, yíanoré yó zana giyé. Ehá hás goríyoré duniyai thíyar torfóttun Iranoré sanction mariyóre, Amerikaye sanction mariyóre duniyai thíyaye taalukat nogoré fán bon goríyoré rakíleyó, Iranor thiañ cúñço óileyó kiyólla bidec loi taalukat mutabek thiañr baça baré de hísabe thiañ cúñço ói zailé giyó Iran endilla mozbut kiyólla óiye de en goddé de gile hás goríyoré ziyán niki open field ziyán Kharj buli hoiyóre state asé, yiánor bútore ekkán island asé, ziyánottún tel beca beci uçé. Yáni Iranor 90% tel zaga híyanottú uçé, ar híinoré beca diya Racia dé Cinaiye liza, Cinaiye liza de híin Asian dec ziín asé híinor uore foóñsa, ehá 90% foijjonto lizar en goddé de gile, ehá de niki Amerika asé, itará telolla buliyóre Iranor uore hámla gorer endilla yó hoódde dahá zar. Ar hás goríyoré zibá niki senator uggúa, zibá Donald Trumpor hás nomainda hísabe ham goré, ítar torfóttun hoódde ziín Arob dec asé, Kholij asé, ítarar torfóttun Amerikar sáñti diyóre Iranor hélaf larái gorá foribó, en hoiyóre yó hoódde. Éçe Dubair kessú businessman ókkole juab di aiccé de, añára tuáñrar laráir mare kiyólla cámil óiyum, añára cánti sóiya ókkol, añáráre hone larái ibá ma félai diyé de yían añára yó zani, ar tuáñra añáráre ehsáni gorór hoódde yían añára tuáñráre eçé decór bútore dawot nodí, tuáñra aiyóre zaga ín loiyóre decór bútore endilla Middle East or mare fozzat foida goijjó de tuáñra aiccólotiyóre, en hoiyóre yó endilla Amerikare juab de dahá zar. Ar ziín niki saman ókkol tuáñra añáráre modot goijjó hoór ín, tuáñra modot goijjó de noó ín, hudún códori, tuáñra añáráttu thiañ loiyó, añára tuáñráttu mal loiyí, baade añárar decór hefazoti entezamoré añára sóolidde, yíanolla añárar fuziyan ziín asé híin larái mala amadi moribólla añára nosái, kiyólla añárar dedún mal daibo zogói, kintu fuziyan hoóde híin boro kimoti, yíanolla buliyóre añára cánti sai zaga yíanottún, ar tuáñrattún niyoli zaito mone óile dec yíanottún niyoli zogói, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín niki endilla international community asé, itarar torfóttun nizam mari táikke de kiyólla hoilé Amerikar poweror muntu honó ekkán dec muntu naháre de yíanor yó hás goríyoré e larái ín, Folostinor larái, Israelor larái ínottún dahá za. Ar ziín niki Hizbullar uore yó Israele lagatar larái ókkol, hámla ókkol beca beci gorér, ehón 7 lakor uore manúic gór sára bari sára ói giyé goi, ar ek kutuloti bana mari mari bicái féler, ar Hizbullaye mukabela goillé yó ziín military asé dec ínor ítara nogorér. Yíanolla buliyóre ehón poweror fise manúic dure zattú takot asé tar zit te bála, kintu zentattú takot nái híte bála óile yó íte bura, íte hóraf manúic endilla hoi duniyar torfóttun fáisala ókkol, mukámuki misá hotá ókkol hoódde dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.